Nyob li lub sij hawm kuv yuav los ntsib nej nyob rau tom ntej no, kuj yog npaj tau ib zaj me kev tshwm sim los yog ib zaj dab neeg yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog laug hnub laug hmo mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Mas nyob li txoj ntawm no yog tshwm sim nyob rau lub sij hawm xyoo 98 los yog 99 ntawd, lub sij hawm caij nyoog uas ze ze los rau xyoo 2000 ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tsav Txiaj thiab Txooj Cawv nkawd mus laij hav zoov los yog hais tias mus yos zov poov es mus ntsib tsov coj me nyuam txaus txaus ntshai kawg nkaus no. Mas zaj no yog tus txiv ntxawm Tsav Txiaj nws yog tus muab qhia kiag tuaj hais tias yog nws thiab nws tus yawm yij nkawd tau mus ntsib no na. Nws tus yawm yij Txooj Cawv thiab nkawd tau mus ntsib qhov me xwm txheej no. Mas tam sim no tus txiv ntxawm uas Tsav Txiaj no nws hnub nyoog kwv yees li 40 tawm xyoo ntawd xwb. Ces thaum ntawd mas nkawd ob tug me yawm yij dab laug no nkawd kuj muaj poj niam ib nrab neej li ntawm 20 tawm xyoo yuav mus rau 30 xyoo nyob ntawd lawm. Ces nkawd thiaj li mus yos hav zoov mus yos zov poov thiaj li mus ntsib qhov xwm txheej no no na. Mas nyob li zaj xwm txheej los yog zaj dab neeg ntawm no, ces kuj ho yuav muab tig piav los mus tham me ntsis ntawm lub hauv paus uas los mus txog rau thaum nkawd mus ntsib zaj me xwm txheej no. Ces lub sij hawm uas caij nyoog nyob rau xyoo 78 ntawd, tab tom yog thaum lub teb chaws uas tawg kiag ntawd los tau ib xyoos ob xyoos ntawd, ces cov neeg lawv khiav sib tw los mus rau sab Thaib no na. Ces thaum ntawd mas Tsav Txiaj lawv nyob rau sab ciam teb Nyab Laj. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd Tsav Txiaj mas nws kuj tseem yog hais tias tsis tau muaj nyab. Ces Tsav Txiaj tus tij laug lub npe hu ua Ntsuab Vwm no tseem khiav nrog lawv cov kwv tij los mus rau sab Thaib no. Ces thaum ntawd mas Tsav Txiaj txiv kuj tsis pub lawv khiav li thiab. Tsav Txiaj yawg los kuj tsis pub lawv khiav los mus, tsis pub lawv tsev neeg khiav los mus rau sab Thaib no na. Vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd khiav los mus ces ib ciaj ob tuag xwb ces cov neeg los mus ploj mus tuag rau hav zoov los yeej coob coob kawg nkaus, ces yeej tsis pub lawv tsev neeg ntawd khiav los mus li. Tab sis mas thaum ntawd ces Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm no, nws tseem nyiag kev khiav tuaj mus no, nws tham tau ib tug hluas nkauj nrog lawv nyob koom zos hauv thiab. Ces nws tus hluas nkauj ntawd khiav tuaj mus ces Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm no cia li nyiag kev nrog hluas nkauj khiav tuaj mus, nrog hluas nkauj niam thiab txiv lawv cia li khiav tuaj mus li lawm. Ces Tsav Txiaj lawv los yog tias Tsav Txiaj txiv thiab yawg los yeej tsis paub li. Ces twb tuaj mus dhau ib ob hnub lawm tsis pom, ces tseem xav hais tias tuaj mus tham hluas nkauj rau qhov twg lawm xwb. Ces tsis pom los ces mam nug noog ces thaum ntawd Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm no nws kuj muaj ib tug phooj ywg zoo thiab nyob rau hauv lawv zos hauv, thiaj qhia tias neb tus tij laug khiav nrog nws tus hluas nkauj tuaj mus rau sab Thaib lawm, nyiag kev khiav nrog hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv thiab raws hluas nkauj qab tuaj mus lawm. Tsis pub kuv qhia nej ces twb mus dhau li ob peb hnub no lawm, es nej nrhiav ces yog tsis qhia nej los tsam nej ho nyuaj siab thiab, thiaj li qhia nej. Ces thaum ntawd lauj, Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm tus phooj ywg mam li qhia li ntawd rau lawv ces lawv ua, thaum ntawd ces tsis pom qab ua li cas, tsuas yog yws yws cia xwb, ces mus tsis mus los mus lawm. Thaum ntawd Tsav Txiaj txiv thiaj li hais kiag rau uas Tsav Txiaj yawg tias kom fiv lub yeem kom uas Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm no tuaj mus dhau, kom txhob ua li cas, mus tsis mus los twb mus lawm. Ces mus yog tias mus nyob muaj chaw mus txog lawm tiag tiag, mam li sib noog sib tiv tauj los yeej tau kawg. Ces thaum ntawd mus tsis mus lawm, los twb mus lawm ces ua tsis tau li cas. Tsav Txiaj txiv thiaj li hais rau uas Tsav Txiaj yawg no hais tias kom fiv ib lub yeem no na. Thaum ntawd Tsav Txiaj yawg thiaj li fiv ib lub yeem pov Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm ntawd. Ces twb tau ntev puag tom qab no uas yog tau li ib ob xyoos los yog ob peb xyoos ntawd lawm. Ces thaum ntawd mas Tsav Txiaj tus tij laug Ntsuab Vwm ntawd twb mus txog rau Meskas lawm no. Ces lawv twb sib tiv tauj tau, mas thaum ntawd Tsav Txiaj lawv twb ho khiav sab ciam teb Nyab Laj ntawd los nyob ze rau sab uas Noom Hej ntawd lawm thiab. Ces lawv mam li sib noog tau, ces Tsav Txhiaj tus tij laug no thiaj li qhia rau Tsav Txhiaj nkawd hais tias, thaum ntawd Tsav Txhiaj tus tij laug lawv khiav los mus no na, lawv khiav sab ciam teb Nyab Laj los mus, ces lawv los rau sab uas Xas Nwam los mus rau sab Moos Tam los mus rau sab Poom ntawd, los mus rau Pham Khaum Nab Ces ntawd, ces thiaj li los mus rau sab Moos Cab ntawd, lawv los mus hla dej Naj Khoom ntawd. Ces lawv los mas deb deb kawg nkaus los plaub tsib hnub ke, mas nyuam qhuav los txog rau sab Moos Cab ntawd xwb no na. Yeej los hav zoov hav tsuag los lawm li xwb. Ces lawv los txog rau sab uas Moos Tam los yog sab Poom ntawd, ces lawv los mus pom ib lub poov mas tsiaj hauv hauv kawg nkaus nyob rau sab uas Nab Ces, nyob rau sab Pham Khaum ntawd no na. Ces Tsav Txhiaj tus tij laug Ntsuab Vwm ntawd thiaj qhia rau Tsav Txhiaj tias, thaum lawv khiav los mus dhau li ntawd mas lawv pom lub poov ntawd tsiaj hauv hauv kawg nkaus. Ces yog Tsav Txhiaj lawv rhais chaw ntawm sab ciam teb Nyab Laj los nyob ze rau sab ntawd lawm ces kom Tsav Txhiaj lawv mus yos seb puas pom, qhia zoo zoo rau lawv mus nrhiav es kom lawv mus zov tua tsiaj. Thaum ntawd mas kuj tseem muaj muaj nyuj qus thiab tej nyuag uas tsiaj loj xws li nyuj qus mus rau kauv sai npua teb, tej no mas los hauv hauv tag zog nyob rau sab Nab Ces Pham Khaum ntawd ntag. Thaum ntawd ces Tsav Txhiaj tus tij laug uas Ntsuab Vwm no, lawv khiav los mus dhau xwb ces lawv los mus pom, ces tsiaj mas haus kab mas qawj qees txij nkaus taub hau xwb, yog ib lub poov uas loj loj kawg nkaus no na. Ces tsiaj mas haus du lug lug xwb tsis hais tsiaj loj tsiaj me li. Ces tseem nrog Tsav Txhiaj tham tham ces qhia li ntawd rau Tsav Txhiaj no. Ces thaum ntawd mas Tsav Txhiaj lawv twb los nyob rau sab Xam Nwam Xam Tawb uas yog los nyob ze rau sab Poom ntawd. Lawv los nyob ze rau sab Poom los yog sab Moos Tam ntawd lawm. Lawv kuj rhais chaw los nyob ze rau thaj tsam ntawd lawm. Ces thiaj li tham txog ces Tsav Txhiaj nrog nrog Tsav Txhiaj tus tij laug tham tham ib pliag ces kuj tham qhia, tham txog txoj kev yos hav zoov ntawd. Ces Tsav Txhiaj tus tij laug thiaj li qhia li ntawd rau Tsav Txhiaj. Ces Tsav Txhiaj tias, Ub, yog tias nyob sab ko xwb mas peb nyob ntawm no kuj ze, mus rau sab Moos Tam mus rau sab Poom ntawd mus ces yeej yog tias mus li ib nyuag hnub ke, txog rau Moos Tam ces mam li mus rau sab Nab Ces Pham Khaum ntawd mas tsis deb pes tsawg thiab. Yog koj ua twb zoo qhia no, mus nrhiav tej zaum kuj pom thiab kawg. Qhia es peb sim mus tua cov tsiaj ntawd seb. Ces tseem hais li ntawd no. Thaum ntawd Tsav Txhiaj tus tij laug uas Ntsuab Vwm no thiaj li ua zoo qhia rau Tsav Txhiaj hais tias, tuaj mus ces kuj nco tsis tau zoo lawm tab sis hla kiag tus dej Nab Ces, ces tuaj mus kiag rau sab taw tsua Pham Khaum ntawd. Ces nyob rau ib zaj taw tsua ntawd yeej tsis deb ntawm uas sab taw tsua Pham Khaum ntag. Yog ib tug dej uas txhawv txia hauv kis zeb los, ces ze ze ntawm ntug pob tsuas kiag xwb, ze ze ntawm taw tsua ces ntws tsis deb li uas plaub tsib caug mev rau nrad xwb ces kuj tu lawm. Tab sis mas nws txhawv kiag ntawd ces yeej yog tias txhawv loj kawg, mas tsiaj ho hauv tag zog no. Ces tseem qhia li ntawd rau uas Tsav Txhiaj los. Ces qhov no kuj yog qhov uas teeb meem los yog qhov tias xub pib ntawm uas Tsav Txhiaj thiab uas Txooj Cawv nkawd mus ntsib qhov teeb meem ntawd ntag no. Ces thaum uas Tsav Txhiaj tus tij laug qhia li ntawd rau Tsav Txhiaj tag, ces Tsav Txhiaj yeej hais tias ntxim li mus nrhiav tau xwb ntag, yog qhia zoo li ntawd. Tej teb chaws ntawd lawv kuj tsis tau mus txog tab sis mas yeej yog hais tias tsis muaj pes tsawg lub pob tsuas los yog pes tsawg qhov uas chaw li ntag, tib qho ntawm uas Pham Khaum ntawd tib lub roob ntawd xwb. Ces Tsav Txhiaj yeej ntseeg hais tias mus nrhiav tau kawg. Ces thaum ntawd Tsav Txhiaj tseem mus yaum Tsav Txhiaj tus uas dab laug Txooj Cawv mus tham qhia tsuag tsuag tej uas Tsav Txhiaj tus tij laug Ntsuab Vwm tham qhia rau Tsav Txhiaj ntawd hais txog lub poov nyob rau sab uas Nab Ces Pham Khaum ntawd tag. Ces ua rau Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv mas yeej muaj siab kawg nkaus li, vim rau qhov teb chaws ntawd muaj muaj tsiaj kawg nkaus, yog pom tias ib lub poov ntawd nyob rau thaj chaw twg mas mus zov ces yeej tau tua tsiaj xwb xwb li ntag no na. Ces thaum ntawd Tsav Txhiaj mus tham qhia li ntawd rau uas Txooj Cawv tag, ces Txooj Cawv los kuj muaj siab kawg nkaus thiab, ob tug thiaj li npaj tsuag tsuag ib leeg ib qho txhuv kom txoos nkaus ev thiab txoos nkaus tuaj li uas tsib rau hmo ntawd, vim rau qhov tias xeem tuaj mus nrhiav xwb ces ntim txhuv kom ntau thiab yuav tuaj mus deb mus ntau hmo thiab no na. Ces thaum ntawd los yog tias lub sij hawm caij nyoog ntawd mas twb muaj cov phom AK los yog phom kav xes ntawd lawm, cov phom kav xes pas kus los yog cov phom kav xes uas tua tsib teg ntawd. Cov phom kav xes pas kus mas nws tua ib teg nkaug ib teg, thiab muaj cov phom AK ntawd lawm. Ces thaum ntawd Tsav Txhiaj thiab Txooj Cawv nkawd thiaj li nrhiav tsuag tsuag tau mos txwv me ntsis ntxiv rau nkawd, ces nkawd tuaj lawm. Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv kuj kwv rab phom kav xes pas kus, ho Tsav Txhiaj kwv rab phom AK. Nkawd ob leeg tuaj na ces nkawd tuaj tawm taw ntsos tuaj. Tuaj ntawm Tsav Txhiaj lawv zos tuaj rau sab Moos Tam los yog sab Poom ntawd, ces twb tuaj li ib hnub ke no. Nkawd mam tuaj sab Poom ntawd tuaj mus rau sab Nab Ces ntawd ces tuaj ib hnub ke thiab, tuaj ib hnub kev ntau txog kiag rau sab uas Nab Ces ntawd ces nkawd thiaj li pw rau ntawd ib hmos. Tag kis kiag nkawd thiaj li tuaj ib nyuag yuav luag ib tav su ntawd, tuaj ntshe li ob peb xuab moos ntawd ces txog kiag rau sab Pham Qhaum ntag. Nkawd thiaj li tuaj mus nrhiav yos lub poov ntawd no na. Ces thaum ntawd nkawd tuaj mus txog, nkawd twb mus ncig ncig tej ntawd tag cas tsis pom li yog qhov twg lawm ne, ntshe nyob rau ces sab pem lawm. Ces nkawd tuaj mus yos ib nyuag tav su kiag thiab no, nkawd nrhiav tsis tau li, yos kiag ib tav su thaum ntawd twb kwv yees li 3 moos lawm. Ces thaum ntawd nkawd tseem mus rau sab pem ces nkawd mus pom ntag no na, nyob kiag rau ntawm sab taw tsua ntag. Tsiaj mas yeej haus heev kawg thiab, tab sis lub sij hawm caij nyoog ntawd ces twb tau los ntev lawm. Thaum lub sij hawm uas Tsav Txhiaj tus tij laug uas Ntsuab Vwm ntawd pom ces yog nyob rau xyoo 77 los yog 78 ntawd, twb los txog rau lub sij hawm 98 99 ntawd uas yuav los rau xyoo 2000 ntawd lawm, ces twb tau ntev lawm no. Nkawd mus pom ces nyuj qus tej los yog hais tias mos lwj tej no ces kuj tsis muaj lawm. Twb los dhau ntev ces cov tsiaj loj los yog cov tsiaj no ntshe twb txav mus nyob deb tag lawm ces kuj tsis pom yuav los haus li cas lawm. Tab sis sai kauv npua teb tej no mas coob coob kawg nkaus no na, los haus ces hneev yeej lwj hlaws xwb, tsis pom tej tsiaj loj no tag lawm. Tab sis mas tseem pom tej hneev tsiaj me no los haus coob kawg nkaus li. Ces nkawd mus saib mas nkawd mas yeej kub siab kawg nkaus thiab zoo siab tiag tiag no na. Nkawd tias, Ub, yog lam tuaj tau lub sij hawm puag thaum uas kuv tus tij laug qhia li ntawd mas ntshe yuav tau tua cov tsiaj no heev ub, kab ces qawj qees txij nkaus taub hau xwb. Ces nim no tej zaum cov nyuj qus thiab mos lwj no khiav mus nyob deb tag lawm. Wb lam zov kauv npua teb sai los tuaj txog lawm, tua cov tsiaj no xwb los yeej zoo siab kawg lawm. Ob tug tseem sib tham li ntawd ces nkawd tias, Wb pom no ces cia wb nqis rov qab mus rau puag nrad tso wb mus nrhiav chaw pw, mus ua chaw pw kom deb rau ntawm no, txhob phov ze ntawm no thiab txhob rauv taws kom uas ze thaj tsam no, tsam tswm pa taws ces tsiaj tsis los lawm. Ces nkawd tseem rov qab rau pub nram taw tsua nrad lawm. Ces nkawd txog rau nrad mas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces nkawd nrhiav ib nyuag tav su ntau ntawd. Thaum nkawd nrhiav pom ntawd ces twb kwv yees li 3 moos tawm yuav mus rau 4 moos lawm. Ces nkawd mus phov tsuag tsuag lub niag chaw pw tso nkawd mam tuaj ua lawj zov no. Thaum ntawd ces nkawd mus txog rau nrad nrhiav qhov twg los zoo nkaus li kuj tsis muaj dej thiab, yuav mus nrhiav qhov kom muaj dej es thiaj li pw siv dej thiaj li yooj yim no, tsis muaj dej ces nyuaj nyuaj. Ces ob tug me tseem ncig ncig pais rau nram kwj ha taw tsua kawg nkaus puag nrad, kuj muaj ib tug nyuam dej txia nyob rau ntawm kwj ha hav tsawb kuj npog luam thiab. Ces ntawd mas yog ib qho nyuag tiaj, muaj ib tsob ntoo loj loj nyob rau ntawd no, thiab muaj ib co niag cev luag cag los yog peb hais tias txiv zuaj teb uas cov niag cev uas nplooj ntxhib ntxhib ntawd cov cag txi cov txiv uas liab liab ntawd na, es siav ces tej lub tej lub luaj ntiv tes ntawd, cov txiv cev ntawd ntag. Tsob nyuag rawv rawv nyob rau ntawd thiab ib nyuag qhov tiaj ces tab tom zoo zoo ua tsev. Ces nkawd tso nra tsuag tsuag rau ntawd, Tsav Txhiaj kuj nce hlo ntawm tsob nyuag cev uas rawv rawv ntawd mus nyob kiag rau saum Nuam Yaj qhov niag ntawd mas ib qho niag ua tsag ces Nuam Yaj lug rau puag nrad lawm, tsob nyuag cev mas rawv rawv zoo taug nce rau saud. Ces Tsav Txhiaj txo nra kiag xwb ces nce hlo mus rau saud lawm. Ces tseem mus Nuam Yaj rau saud tseem hais tias, Ub, dab laug, no mas zoo Nuam Yaj tiag tiag os thiab suam Yaj lug puag nram kwj ha, ntxim muaj nraj pw ub thaj tsam no na. Ces thaum ntawd mas Tsav Txhiaj nce rau saum tsob nyuag cev rawv rawv saud lawm, tseem mus nyob saud nrog uas Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv tham tham li ntawd. Mas Txooj Cawv mas tseem nyob rau hauv no, nws tseem sawv ncig nquj nquas hauv no, xawb xawb cov nyuag txiv cev ntawd noj. Ces nkawd nyob rau ntawd mas pem toj zog ntawd twb muaj ib tsob ntoo uas yog tsob ntoo nkoj ntag, ntoo nkoj los yog ntoo lug ntawd loj loj khoob kiag nyob rau ntawd na. Ces maum tsov coj ob tug me nyuam twb nyob rau hauv lub qhov hauv, nkawd twb los tham li ntawd lawm. Tab sis maum tsov yeej tsis nyooj li ntag no, pom nkawd ces tab tom tsov coj me nyuam thiab ces nyas tom nkawd xwb tsis nyooj tsis ua suab li ntag. Pliab zawm zog pem los tsis deb li ib lub nyuag qua tsev pem los xwb ntawd mas muaj cov nyuag hav nplooj ntse thiab hav qhaus nrog rau cov nyuag hav tsawb ntaj yees ntawd thiab. Ces cov nyuag ntsuag tsawb me los yeej ntau ntau npog luas ntawd xwb thiab na. Ces thaum ntawd tus tsov twb nyas kiag pem los yuav luag txog rau ntawm uas Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ntawd lawm. Txooj Cawv mas nws tseem txo nra ces tseem nyo nyuj nyes hauv no xawb cov nyuag txiv cev ntawd noj. Ces Tsav Txhiaj nyob saud ntsia kiag lauj, ntsia kiag pem cas pom daj li daj li daj li uas txij nkaus cov nyuag nplooj ntse ntawd ib nta ntag, daj lawv li ua rau nplooj ntse faib hlo faib hlo. Tsav Txhiaj thiaj li qhau kiag nws rab phom AK xav tias kauv ntag no na. Tseem xav tias kauv los yog dab tsi ne no ces thaum ntawd Tsav Txhiaj thiaj li xuav kiag rau Tsav Txhiaj tus dab laug tias, Nyob twj ywm os, txhob qw qw. Qhau loo phom los pawj hab kiag nrov nrawj ces tsom kiag rau pem ntag. Ces thaum ntawd mas twb ze ze kiag lawm no na. Ntawm tus tsov thiab Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv nyob ces ntshe deb kawg los peb dag ntawd xwb ces Tsav Txhiaj xuav kiag li ntawd, ua rau Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ntawd nyuam qhuav sawv kiag xam kiag tias, Yog dab tsi koj ho xuav kuv? Tseem sawv tsees hais lus kiag li ntawd xwb ces tsov tib yag pem tuaj ntag no na, tshwm plaws ntawm cov nplooj ntse daj rhuv pem tuaj lauj. Tab sis thaum ntawd twb zoo rau hais tias Tsav Txhiaj twb pom thaum tus tsov nkag daj rhuv daj rhuv pem tuaj lawm. Ces Tsav Txhiaj yeej tsis xav tias yog tsov li, xav tias yog kauv xwb no na. Ces twb npaj phom tib si tseem sawv rau saum tsob nyuag ntoo saud. Ces thaum ntawd lauj Tsav Txhiaj pom tib yag daj rhuv pem ces paub kiag tias tsov lawm ntag no na. Ces thaum uas tus tsov tib yag daj rhuv pem tuaj ces Tsav Txhiaj twb tsis nco tua no na, phom twb npaj tib si npaj nyem qib lawm ntag. Tab sis tsis yog kauv ho tib yag pem tuaj mos nkaus uas Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ntawd ces Tsav Txhiaj qw tib zaj ces thaum ntawd kuj zoo rau qhov tias Tsav Txhiaj tsis nco tua phom tab sis nco qw no na. Qw kiag tias, Dab laug khiav no ces Tsav Txhiaj tus dab laug teb dov lam rau nrad ces tus tsov tib plhaw mos nkaus rau ntawm qhov chaw uas Tsav Txhiaj tus dab laug nyob ntawd. Ces ho mos tsis laib ces tsov nyuam qhuav tib sab pem los yuav luag mos ntxiv rau nram hav no xwb. Tsav Txhiaj ho tua tham thiab, ob phom sib laws ntsaws rau ua nws tus tsov tawg qawj lees ntawd no na. Tsis raug zoo thiab, thaum ntawd ntshai heev lawm, ze ze xwb ntag, peb plaub dag kiag rau hauv av ze ze ntawd xwb. Tab sis mas ceeb lawm thiab ces ho nco tias phom nyob ntawm tes ces nws lam nyem qib xwb, tsom mus rau tab sis tsis ncaj zoo ces npleem teb ntawm tsov taub ntswg ua nws tsov tawg qawj lees ntawd. Ces tsov hnov zoj hais tias mob lawm thiab suab phom nrov ces tsov tawg qawj lees, tsov quaj nrov mloog rov qab dhia ua nws nplooj ntse co nto rau pem lub nyuag qhov ntoo pem uas tsob ntoo nkoj loj loj pem. Ces thaum ntawd Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv twb tsis pom no na, Tsav Txhiaj qw ces Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv cia li dov dua nrad lawm xwb. Ces tseem hais tias, Yawm yij, dab tsi na? no rau Tsav Txhiaj na. Tsav Txhiaj thiaj tias, Txhob hais dab tsi no ntau, kav tsij nce tsuag tsuag tuaj rau saum tsob ntoo saum no. Ces ua rau Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ntawd thiaj tib plhaw taug ceev ceev tuaj kiag nyob kiag saum Tsav Txhiaj. Ces thaum ntawd nkawd nyob kiag rau saud ntag, ob leeg nce kiag mus nyob rau saud tuav ceg ntoo khov khov rau saud lawm. Ntawd mas muaj ib tsob nyuag uas ceg los yog ib tug nyuag nyuam ntsuag ntoo ncau rau ntawd thiab. Ces nkawd ob leeg mus tuav kiag nyob zoo rau ntawd saib kiag pem no ces maum tsov nyooj lawg pem no tuaj ho mob ces maum tsov quaj ua nws av deeg daws ntag no na. Ces thaum ntawd lauj, Tsav Txhiaj nkawd mam li ntshai ib ce tuag tag. Ub, tsov, tsov yawg, ob tug me ces hais li no xwb na ntshai tiag tiag. Ces nkawd nyob kiag rau saud ces ntsia kiag pem tsis deb li ib lub nyuag qua tsev rau pem xwb. Maum tsov ces tawg qeej lees ho ua kwv tw tuag yoog pem ho quaj nws kaus hniav ces dawb vog pem tuaj xwb ntag. Ntawd mas ib nyuag qho nqha tsawv thiab ces nkawd ntsia pem ces maum tsov tawg qeej lees ho ncig nquas pem xwb ntag no na. Ces thaum ntawd lauj, Tsav Txhiaj thiaj tias, Dab laug, koj nce los pem toj no kuv nyob ntawm ko tua soj. Rau qhov tias Tsav Txhiaj nws nyob pem toj zog, ho Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ntawd nws ho nyob rau nram hav zog ces ho thaiv lawm tsis zoo teem phom tua. Tsav Txhiaj thiaj hais kiag ntawd ces Txooj Cawv thiaj li txav kiag rau saum toj zog, Tsav Txhiaj thiaj li nyob nram hav zog no teem phom zoo ntawd thiaj li tua tus tsov pem no ncig nquas ho kwv tw tuag yoog pem, raug tus tsov sab uas pob tsaig sab pob muag ntawd thiab ces tsov ces yeej quaj nyooj lawg ho yeej tawg qeej lees pem xwb ntag. Tsav Txhiaj thiaj li tsom zoo zoo ib teg mus ntxiv ces tsis raug thiab no na. Thaum ntawd ces ntshai thiab tshee heev lawm thiab nyob saum ntoo ces tsis zoo tua thiab los pom. Tib kaus mus ces phom nrov ntwg tag nrho ces tsis raug ces maum tsov dhia pem tuaj ntag no. Thaum ntawd na ze ze xwb ces maum tsov cuam ya ntws pem tuaj raug maum tsov thiab ho mob lawm, ho maum tsov los coj me nyuam thiab ces heev nyaum thiab lauj. Tib phom mus ces thaum ntawd tsis raug tus tsov ntawd, ces ua rau maum tsov cuam ya ntws pem tuaj ob plhaw xwb no na, dhia deb thiab tsis deb los pem tuaj xav muaj li ntawm 10 tawm mev mus rau 20 mev dhia ob plhaw xwb no na. Thaum ntawd ces Tsav Txhiaj thawj thawj phom ces tib phom rau pem tsis raug, tus tsov dhia pem tuaj tib plhaw ces txog ntua ze kiag rau ntawm nkawd. Ces Tsav Txhiaj rov qab tua ib teg ntxiv tsis raug, zaum thib ob tus tsov tib plhaw ces txog ntua rau hauv hauv paus ntoo ntag no na. Tsov khawm kiag ntawm ib nta ntoo ntawd ntag tab sis mas tsob nyuag ntoo ntawd ho loj tsawv thiab ces tsov khawm nkaus ces npleem plaws ua rau tsov dai lias rau hauv qab ntoo, poob nthav rau hauv qab ntoo kiag. Tsav Txhiaj thiaj li tua peb plaub teg sib law ntsaws ua nws. Thaum ntawd ces ze ze kiag hauv qab ntoo xwb os. Tsob nyuag ntoo cev ntawd rawv rawv ces tsov tib plhaw, thaum tsov dhia plhaw thib ob ntawd tuaj xwb ces lo nkaus ntawm tsob qab ntoo ze ze kiag li ib ncav tes kiag rau ntawd ntag. Ces ua rau tsov raug mob thiab ces tsov npleem plaws rov qab rau sab hauv. Tsav Txhiaj thiaj li tua npawv nphoov npawv nphoov ua nws tag nrho li tsib rau lub mos txwv, ua rau maum tsov tuag kiag rau hauv qab ntoo hauv. Ces thaum ntawd lauj, Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ces ntshai tiag tiag, tshee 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 dim zis ntsos saud ho Tsav Txhiaj los tshee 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 ua tau ris laim mos nyoos, lam tua tau tus tsov tuag rau hauv xwb ho ntshai tiag tiag lauj. Zoo txiv neej yawg ces ntsej muag dub tag, tshee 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 ces nkawd twb nyob saud lauj, twb tshee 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 txaus lawm. Nkawd mam li tswj tau nkawd ob tug kheej mam li hais tias tsis ntshai lawm, muab tua tuag lawm tej zaum tsis ntshai lawm. Ces nkawd mam li nqis kiag los hauv no na, los saib ces nkawd yeej tsis tau luag yuav kov tus tsov ntawd li lawm ntag. Xav kiag tias kav liam lauj, tuag lawm, tsam tseem tshuav tus txiv thiab ces mus lauj. Ces nkawd yeej ceev nrooj los li xwb ntag no na. Ev kiag lub nra ces nkawd los rau pem toj zog no lug kiag los ntawm tsob qab ntoo nkoj uas loj loj ntawd ces hnov me nyuam tsov quaj mluj mlaub mluj mlaub hauv no. Ces nkawd thiaj paub tias ub, tsov coj me nyuam nyob rau lub qab ntoo hauv. Tseem hnov me nyuam tsov quaj muj miaub muj miaub, quaj ib yam tej nyuag nyuam miv quaj muj mlaus muj mlaus hauv tuaj ntag. Ces nkawd yeej tsis saib tsis kov li ntag. Ntshai heev lawm tsam hnov tua phom no thiab, ces tus txiv tsov ho los thiab ces tsam nyuaj lauj. Tsov coj me nyuam no mas yeej tsis yog tus maum ib tug xwb, yeej yog muaj tus txiv nrog thiab. Tej zaum tus txiv mus deb lawm, ces tsam tus txiv ho los thiab ces wb tsis muaj chaw khiav lauj, kav tsij ceev nrooj lauj. Thaum ntawd ces nkawd ev kiag nkawd ob lub nra ces tso sa ntws taug kwj ha ntawd los puag nram no lauj, ntshai tiag tiag. Khiav raws nqis hav mas ua zawv zawg los lawm xwb. Phom zoo npaum ntawd los yeej ntshai tas zog thiab no na. Nkawd ces khiav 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 los txog ntua rau puag nram uas qab deg puag nram no twb los deb rau puag nram taw pham qhaum nram no lawm. Ces nkawd mam los so nram no ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab no. Twb yuav tsaus ntuj ces nkawd ces tshee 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 ob tug me ib ce tuag tag, cia li ua rau nkawd tsis mus zov lub poov ntawd li lawm ntag no. Ntshai heev li lawm. Ces nkawd los txog rau nram no yuav tsaus ntuj lawm tiag lauj, tsis tau luag mus qhov twg lawm thiab. Tsav Txhiaj thiaj li hais kiag rau nws tus dab laug Txooj Cawv ntawd hais tias, Ua no dab laug lauj, tsaus ntuj lawm thiab wb nrhiav chaw pw tso, wb tsis txhob mus ntxiv lawm na, tsam ib pliag wb mus deb ces wb ho poob zoo thiab. Hav zoov loj loj li, tsam ib pliag wb mus deb ces wb xuas tsis tau txoj qub qab uas thaum wb tuag lawm, ces cia wb pw rau ntawm no na. Yog wb mus deb ib pliag wb nrhiav tsis tau txoj qab uas thaum wb tuaj ces wb ho poob zoo thiab, ces cia wb nrhiav chaw pw lauj, tsaus ntuj lawm, tsis tau luag mus ntxiv lawm. Tseem hais li ntawd rau Tsav Txhiaj tus dab laug Txooj Cawv ntawd. Txooj Cawv thiaj li hais kiag rau Tsav Txhiaj tias, Ua no yawm yij lauj, wb txhob pw rau kwj ha no, niag dej nrov nrov thiab, tsam muaj li cas los wb tsis hnov. Ces cia wb nce ntawm lub nyuag nyuam ncov roob no mus pw rau saum ncov saud kom es nws ho nuam yaj ho siab, muaj dab tsi nrov qhov twg los wb thiaj hnov lauj. Ces hais li ntawd ces nkawd thiaj tias ua li los ua li. Nkawd txiav tsuag tsuag ob peb lub nyuag raj xyoob tuam tswm ntawd ntim kiag dej ces nkawd nce kiag ntawm lub nyuag nyuam ncov roob ntawd tsis loj pes tsawg, nce tsuag tsuag txog kiag saum tiaj saum ib qho tiaj tsawv thiab kuj muaj hav xyoob hav ntoo sib xyaw daws saud, ib nyuag qho siab tsawv nuam yaj tsawv saud ntag. Nkawd thiaj li mus pw rau saud no. Thaum ntawd ces nkawd ntshai tag zog, tsis tau luag tias yuav pw hauv av li lawm. Nkawd cia li mus tuam lawj rau saum cov nyuag xyoob saud pw saud no na. Nkawd thiaj txiav tsuag tsuag ntoo laug ua dog ua dig rau saud. Cov nyuag xyoob tshau los yog xyoob dawb ntawd ces ntom ntom tag zog, hauv lub hauv paus mas ntom ntom, tab sis saum ib nta kiag saud ces ho nqha rau saud lawm. Ces nkawd cia li txiav ntoo khaum rau saud, laug mus rau saud ces nkawd cia li mus pw saud no na. Lam mus pw khooj rau saud xwb ntag, tsis tau luag pw hauv av lawm. Ces nkawd txiav tsuag tsuag ntoo, thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj txog tes tiag tiag lawm, hauv hav zoov twb tsaus nyo lawm. Ces nkawd cia li txiav ntoo ua dog ua dig muab laug coj mus pav ua dog ua dig rau saud, kom txaus khooj txaus zaum rau saud xwb lauj. Ces nkawd ua tsuag tsuag tau li ntawd, nkawd thiaj li nce kiag rau saud nqa nra mus tso saud tib si. Ces nkawd mam li muab dej coj los noj mov, noj cov nyuag qub mov nkawd tuaj nkawd ntim uas nkawd noj tsis tag ntawd, noj tsuag tsuag ua dog ua dig xwb. Ces ob tug me tshee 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 nyob rau saud, thau teeb coj los npaj. Nkawd thiaj li thau phom coj los kho zoo zoo rau. Tsav Txhiaj thiaj li rov qab thau mos txwv coj los ntim ntxiv rau hauv lub npas mos txwv vim nws twb tua tag li ntawm xya yim teg ntawd lawm ces lub npas mos txwv ntawd twb tsis txwm 30 lub lawm, thiaj rov qab muab mos txwv los ntim tsuag tsuag rau hauv txwm nkaus 30 lub. Nkawd nyob rau saud thau teeb los npaj tib si, hnov nrov khuav qhov twg ces tua xwb ntag no na. Nkawd ces ntshai thiab tsis ntshai los ob tug me ces twb los nyob li ntawd los tseem tshee qees no na. Tham txog thiab xav txog los ob tug me taw ris tseem laim laim mas ntshai kawg kiag. Ces nkawd nyob rau ntawd los tsaus ntuj zus, ces ua rau txias siab zus lauj, hav zoov loj loj kawg nkaus. Noog quaj zom zaws, plas taub laub quaj zom zaws, ho noog taus txuas quaj ntsuab qees, ua rau hav zoov mas txias zias xwb. Tej noog koom kuaim plas taub laub los quaj zom zaws puag nram tej kwj ha tuaj xwb, kab taws teeb ya liab pes vog lawm ntag. Ces yawm yij thiab dab laug mas yeej sib ntxhi chi chaus xwb, hais tias txhob tsaug zog na, tsis pub tsaug zog li ntag, wb ob leeg xwb yeej meem sib zov nyob saum no ntag. Thaum twg yog kuv yuav tsaug zog ces koj tsa kuv, ho koj yuav tsaug zog los kuv tsa koj xwb. Ob leeg tsis pub leej twg tsaug zog li ntag. Ob tug me yawm yij dab laug ces yeej tham chi chi chaus chaus li ntawd nyob rau saud xwb lauj. Ces tsaus ntuj kwv yees kiag li uas tsaus kiag los yog kwv yees li thaum 7 moos tawm ntawd lawm ntag, tsaus ntuj kiag ib pliag ntawd lawm. Ces thaum ntawd lauj, nkawd mloog ces hnov suab tsov nyooj lawg puag pem qhov nkawd tua tsov pem tuaj ntag no. Tab sis qhov nkawd nyob ntawd mas nkawd twb khiav pem los deb rau puag nram no thiab no na. Yeej deb txog li plaub tsib puas mev rau puag nram no lawm ntag. Tab sis nkawd mus nyob rau saum lub nyuag ncov roob no nuam yaj ces tsov quaj pem tuaj ces tseem hnov tsov quaj nrov nrov tag zog. nkawd tseem hnov ua hav ntxhe ntws lauj. Ces thaum ntawd hnov kiag suab tsov quaj lawm ces nkawd ces ntshai tiag tiag lauj. Thaum ntawd ces Tsav Txhiaj thiaj hais kiag rau nws tus dab laug tias, Ub, dab laug lauj, tsam no tus txiv tsov los tiag lauj yawg lauj. Quaj nyooj lawm pem yog tus txiv ntag, tuaj mus wb twb muab tua lawm, ces ntshe tsam no tus txiv nws mam los txog rau pem ces quaj ub nyooj lawm pem tuaj tiag tiag yog tsov ntag nawb. Ob tug me sib tham li ntawd ces tshee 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 nyob rau saud lauj. Nyob rau saud mas tshee thiab tsis tshee los yeej ua nws xyoob ces co qis txoog xwb ntag, ntshai tiag tiag cuag ua npaws xwb. Yog muab tswb neeb los dai ces ntshe tswb neeb nrov ziag no ne lub sij hawm ntawd os. Mas Tsav Txhiaj hais mas rov piav txog thaum twg mas yeej tseem ntshai qees no ne lub sij hawm nkawd mus ntsib ntawd na. Nws yog tus tham zaj no tuaj ces nws yeej hais li ntawd ntag os. Nws yeej hais tias rov tham txog thaum twg mas yeej tseem ua rau ib ce mas qaub tag ho rhiab tag li, vim lub caij nyoog thaum ntawd ces yeej txaus ntshai heev lawm no na. Nws yog tus mus ntsib kiag ces nws rov piav thaum twg mas nws yeej ntshai li no ntag os. Ces nkawd nyob rau saud ces nkawd ntshai ntshai lauj. Tsov quaj ib sij quaj ib suab, ib sij quaj ib suab nyooj lawg pem tuaj li. Quaj mus nkaus tej heev nyuj uas nyob hauv nkuaj nqov kawg nkaus suab mas ua rau nkawd ces ib ce ces yeej sawv pob qav kaws tag plaub hau tsa tag li ntag. Ces nkawd mloog mloog lauj, tus tsov ntawd mas yeej quaj ib hmo nkaus no na. Tsis paub hais tias nkawd tsis saib zoo zoo es tus nkawd tua tuag rau ntawm qab ntoo ntawd xyov yog tus maum los yog tus txiv li. Tej zaum yuav yog tus maum, rau qhov tias ntshe tus txiv mus nrhiav noj lawm, ces tus maum zov cov me nyuam ces ntshe nkawd tua tuag tus maum los ua cas no. Ces yeej quaj ib hmos li ntawd ntag. Tus tsov ces yeej ib sij quaj ib suab, ib sij quaj ib suab tuab ntws. Mas hmo ntawd tus tsov ntawd quaj ib hmo ces ua rau tej me noog taus txuas, tej noog plas taub laub ces ntsiag tag hav zoov ntsiag to xwb no na. Tsov quaj mas heev thiab tsis heev los suab kab suab ub suab no ces ntsiag tag li. Tsuas hnov tib lub suab tsov ntawd mas ib sij ua dawg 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 dawg, dawg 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 no pem laj tuaj xwb. Ces nkawd mloog ib chim zoo nkaus li ntshe tus tsov ntawd quaj quaj nrhiav tus maum, quaj quaj mus rau sab nraud hnov deb deb lawm, ib pliag ho hnov ze ze los sab nraum no. Ces ntshe tus tsov ntawd quaj ncig mus ncig los nrhiav raws tej laj roob ntawd. Ces nkawd hnov tej thaum ib chim hnov ploj loog pub sab nraud tuaj, ib chim hnov the thaiv ze ze pem tuaj mas thaum hnov ze ze ntawd mas nkawd ces ua rau pob qav kaws ces sawv tag ho tshee yuav xwb ntag no na. Ces nkawd mloog mloog tsov quaj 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 ib hmos li ntawd, yuav kaj ntug ces kuj quaj ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus sib zuj zus lawm. Ces yuav kaj ntug tiag tiag, qaib qus qua zom zaws ho huam saub zom zaws, nkawd thiaj paub tias yuav kaj ntug lauj, tso siab zuj zus. Kaj ntug zuj zus ces kuj siab loj zuj zus thiab, ho tsaus ntuj ntawd mas ntshai tiag tiag no na. Ces kaj ntug tuaj nkawd yeej tsis tshua tau luag nqis los hauv no thiab, twb pom kev huv huv lawm. Tshav ntuj twb ci ntua puag tim tej ntav roob nkawd mam li nqis. Nqis los ces yeej tsis hais tias yuav ua mov noj li, kav tsij tuam phov ntws kom los tshwm rau puag tim no uas tim lub chaw nkawd so tim no nkawd mam los noj su tim no xwb. Ntshai dhau lawm. Ces nkawd nqis kiag los txog hauv no xwb ces ceev nrooj los kiag li 2 xuab moos xwb ntag no, los txog ntua lub chaw uas nkawd tuaj pw nyob rau hmo ntawd lawm. Thaum nkawd mus tim no mus mas mus peb plaub xuab moos thiaj txog rau sab tim uas taw tsua phav qhaum sab tid. Ces thaum nkawd los mas nkawd ntshai thiab tsis ntshai los los ceev thiab tsis ceev, los 2 xuab moos xwb es txog ntua rau sab puag tim ntug dej Nab Ces sab tim no. Ces nkawd los txog nkawd lub qub chaw ntawd nkawd mam los noj mov, los ua mov noj, noj mov tag nrho xwb ces rov loo los lawm ntag, ntshai thiab tsis ntshai los yeej tsis so li. Tsuas yog rauv taws tsuag tsuag ua kiag mov ncu siav ces noj mov qhuav xwb ces rov loo los lawm lauj. Ces nkawd los zaum ntawd ces los txog ntua tsev ces ntshai tiag tiag, quaj ib pluag rau poj niam me nyuam, quaj rau niam txiv kwv tij neej tsa, yus tej neeg txheeb neeg ze tus twg tuaj tham qhia thiab piav qhia mas yeej quaj tsheej pluag ho poob plig tag. Ces nkawd los txog tsev, kuj yog muaj ib tug nyuj los hu nkawd ob leeg plig tag, nkawd kuj tsis muaj mob dab tsi thiab, tab sis nkawd ces zeem hlo lawm lauj, ntshai tiag tiag li. Yeej tsis tau luag yuav mus laij mus yuav hav zoov deb li lawm ntag. Mus los nrog kwv tij phooj ywg coob coob mus ze ze lawm xwb, ho yuav kom nkawd mus deb deb li ntawd ces nkawd yeej ntshai lawm, tsis tau luag mus li lawm ntag. Ces nyob li txoj ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb na. Nws kuj yog ib zaj uas muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus. Zaj no mas yog kiag tus txiv ntxawm Tsav Txhiaj uas nws thiab nws tus yawm yij Txooj Cawv nkawd mus ntsib es nws muab qhia tuaj rau kuv ntag. Tam sim no lawv kuj los nyob ze rau sab uas Moos Tam los yog sab Poom ntawd lawm. Lawv kuj txav rau pem uas sab Noom Hej pem los nyob ze ze rau thaj tsam ntawd lawm no na. Es nws thiaj muab qhia tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Nws hais tias nim no mas tej ntawd tsis muaj dab tsi lawm no. Suav tej tuaj ua fais fab los lawv tuaj khawb nyiaj khawb kub ces tej uas pham khaum los yog ntawm tej nab ces tej ntawd ces nim no muaj kev tsheb mus txog tag tej ntawd tsis muaj dab tsi li lawm. Ces nws thiaj tias zaj no mas yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces nws thiaj muab qhia tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Ces nyob li zaj no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Es txawm tham tau zoo li cas los ib tsoom mloog sawv daws nej kuj ho zam txim pub thiab. Tsuas yog tham rau peb tau mloog laug caij laug nyoog xwb, thiab tseem ceeb kuj ua tsaug rau koj tus txiv ntxawm uas koj xa koj zaj me xwm txheej dab neeg no tuaj rau kuv tham, es kuj zoo siab thiab muaj lus ua tsaug ntau kawg nkaus na. Koj piav tuaj koj kuj piav ntau ntau thiab ntev kawg. Tab sis kuv muab tham qee qhov, kuv txawm tham poob lawm los vam tias koj yuav tsis xav li cas. Tej qho kuv ho nco tsis tau kuv ho hais tsis txog lawm los thov koj tus ua txiv ntxawm kuj zam lub txim pub thiab. Es zaj no kuv muab tham li koj ntiag tug uas koj muab qhia tuaj, es kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb es peb ho sib ntsib dua lwm zaus. Vam thiab cia siab tias lwm zaus koj muaj lwm zaj los koj kuj yuav qhia tuaj rau kuv dab neeg 100 xyoo tshab no tau tham tso rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es koj zaj no mas kuv ntseeg hais tias tej zaum kuj muaj tiag tiag ntag. Mas lub sij hawm caij nyoog tam sim no tej teb chaws koj hais ntawd, nim no Suav kuj muab ua fais fab, muab tshau nyiaj tshau kub ua kev liab pem vog tim tej tag, nim no kuj tsis muaj dab tsi li koj hais lawm thiab. Es nyob li txoj ntawm no kuv muab tham los tso tseg li no. Thov kom ib tsoom mloog sawv daws mloog tag tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.